פיין. אונז זעמיר דא, בעצם וואלט מען געדארפט מאכן א נארמאלע מסודר'דיגע שיעור, so די שיעור בעצם איז א השלמה פאר וואס מ'האט אנגעהויבן לעצטע יאר. לעצטע יאר האט מען געגעבן א שיעור אויף כישוף, פרשת משפטים, שטייט מכשפה לא תחיה, און מען האט נישט אינגאנצן צוגעענדיגט, so לאמיר פשוט רעדן אין 3 מינוט ווייל די אנדערע שיעור איז available מען קען עס גיין מאכן חזרה. איז לעצטע יאר האט מען presented, בעצם איז דא א overlap, ס'איז דא א overlap צווישן כישוף און astrology, יעצט ס'איז נישט היינו הך אבער זענען related, און לעצטע יאר האט מען געזען אז ס'איז דא בעצם צוויי camps אין די נושא. ס'איז דא שיטת הרמב ם און די רמבן. so לאמיר רעדן פון די רמבן קודם. so די רמבן איז די traditional מהלך, און דאס איז בעצם די מהלך וואס לכאורה איז אויך די מהלך פון חזל, און דאס איז די belief אז די זאכן זענען זייער real. צו מ'רעדט פון כישוף, צו מ'רעדט פון astrology, ווען מ'רעדט פון כישוף, by the way, כישוף איז א שם כללי פאר ניין אנדערע מיני practices אין די תורה. ווען די תורה האט אין די דורכאויס אין ספר דברים, אין אין ווי איז אין פרשת שופטים, איז דא ניין אנדערע מיני, ס'איז דא ס'איז דא א מעונן, מנחש, מכשף, חובר חבר, קוסם קסמים, אוב, ידעוני, דורש אל המתים, און איך האב אויסגעלאזט איינעם. יא? ס'ליגט מיך אין קאפ איך האב אויסגעלאזט איינעם. יא? so ס'איז דא ניין אנדערע practitioners אונטער די umbrella פון כישוף. יעצט, און אלע פון זיי זענען אסור various different איסורים. ס'איז דא זאכן וואס זענען איסורי לאו, ס'איז דא זאכן וואס זענען חייב סקילה. יא, אזוי ווי א מכשף און אוב ידעוני. איז דא זאכן וואס זענען ממש חייב סקילה. יעצט, די גרויסע שאלה דא איז, וואס איז די איסור? פארוואס? פארוואס ביי די תורה זאגט קיינמאל נישט פארוואס? די תורה זאגט אז די זאכן זענען תועבת השם. די שאלה איז פארוואס זענען זיי תועבת השם? וואס איז עס? so מ'האט געזען, דאס האט מען יא געזען, די רמבן אין פרשת שופטים באריכות, וואס ער טוט דארט אדורך וואס די, ווי אזוי ס'ארבעט, וואס איז עס, און וואס די מהות פון כישוף איז, און לויט די רמבן, און בקיצור, לויט די רמבן איז דאס א עכטע וועג פון manipulate ן כוחות, forces, און דאס איז א גרויסע danger זאך, די אייבערשטער האט נישט ליב ווען מען טוט דאס, און ממילא איז עס אסור, עס איז אסור ווייל ס'איז effective, יא, ווייל ס'ארבעט וועגן דעם טאר מען עס נישט טון. ס'איז, again, בעצם יא, בעצם יא, ס'איז, ס'איז די וועג ווי אזוי די אייבערשטער האט באשאפן די וועלט, by the way יא, און די science, די science איז דעמאלטס געווען 100% science, יא astrology איז געווען א integral חלק פון science. ניין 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 דו רעדסט פון עפעס אנדערש, ניין. אויב יא, ס'איז דא א חילוק צווישן, ווען איך זאג scientific מיין איך אז ס'איז א effective proven זאך וואס קיינער האט נישט געדאובט דאס אז ס'ארבעט. צו ס'איז science אזוי ווי physics, ניין. ס'איז נישט אין די וועג וויאזוי מ'קען מישן א טאפ. אה, איין מינוט, איין מינוט, איין מינוט. לאמיר גיין שטאט. איז לויט די רמבן איז כישוף און איז דאס. לויט די רמב ם איז ס'כדאי צו זען די רמב ם אינעווייניג. איז די רמב ם זאגט אזוי, איך וויל פשוט אין לעצטע יאר האט מען געזען ווי ווי די משמעות, די פשטות, די משמעות אין פסוקים איז זיכער אזוי ווי די רמבן, אז לכאורה ארבעט עס יא, מען זעט למשל אין מצרים די חרטומים האבן געמאכט בלוטיים, דאס איז א זאך וואס איינער וואס גלייבט נישט כישוף דארף דארף קענען מסביר זיין. און די גמרא האט צענדליגע מעשות און יעדער יעדער איינער אויך לכאורה פארשטייט אז אין די משפחה פון כישוף איז אויך אלע זאכן וואס קומען ארום און ארום, right? למשל אוב, אוב וואס איז איינער פון די practitioners פון כישוף, איז לויט די רמבן און לויט anyone וואס ליינט די פסוקים אין מעלה שמואל, ליינט זיך אז דארט איז געווען א בעלת אוב וואס האט communicated מיט טויטע מענטשן און געפעסט messages וואס דאס איז נאר שייך אויב לכאורה אויב כישוף ארבעט, right? אויב כישוף ארבעט דא דא א practitioner וואס האט טאקע כוחות וואס transcend ן נארמאלע מענטשן'ס כוחות און אזוי פארשטייען די classic מפרשים די מעשה אין שמואל דארט מיט די בעלת אוב. יעצט איינער וואס accept דאס נישט, למשל די רמב ם, ווען די רמב ם האלט אז אלץ שטותים והבלים, נישטא קיין כישוף, נישטא קיין, א כישוף מאכער איז א איז א איז א manipulator, איז א אלץ אחיזת עיניים, איז again ער גייט דארפן מסביר זיין. די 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 כישוף מאכערס אין מצרים אלץ אחיזת עיניים, די פרוי די בעלת אוב אלץ אחיזת עיניים, ס'איז אלץ א show, ס'איז אלץ א game, ס'איז אלץ manipulation. יעצט וואס איז די איסור לויט די רמב ם? so דאס איז אביסל א שטיקל א צריך עיון. ווייל לויט די רמב ם, פיין, נו, so וואס איז די פראבלעם? וואס איז די פראבלעם? so בשלמא אויב דו זאגסט אז דאס איז אן effective וועג פון באקומען זאכן און די אייבערשטער לאזט דיך נישט, יא meaning בעצם לויט די רמבן איז any communication מיט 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 א realm וואס איז beyond די physical וועלט איז איז אסור ווייל תמים תהיה עם השם אלקיך. פשט איז א איד אזוי ווי רשי זאגט לא תחקור אחר העתידות, יעצט רשי זאגט נישט אז אויב דו ביסט חוקר אחר העתידות איז עס baloney, רשי זאגט אז זאלסט נישט טון ווייל דו דארפסט האבן בטחון אינעם אייבערשטן, דאס מיינט תמים תהיה עם השם אלקיך, תמים תהיה עם השם אלקיך מיינט נישט ווי היינט מען זאגט זיי א תמים זיי א נאר זיי א שוטה, יא תמים היינט איז א synonym מיט א בהמה, יעצט נישט דאס מיינט עס, תמים מיינט גאנץ, תמים מיינט אז דיין relation מיט די אייבערשטער זאל זיין אזוי wholesome אז דו זאלסט נישט דארפן צוקומען אוועקצולויפן און דארפן גיין back channels גיין צו די יענעם אויסגעפונען וואס וואס עט זיין. יעצט אויב דו גייסט גיין צו יענעם גייסטו אויסגעפונען, דאס איז די פראבלעם, די פראבלעם איז דייקא ווייל דו גייסט באקומען information, איך וויל נישט זאלסט דארט גיין פאר information, נאר איך וויל זאלסט גיין צום אייבערשטן, איך וויל זאלסט האבן בטחון, איך וויל דו האסט א פראבלעם זאלסט גיין צום סידור, צום תהלים, whatever ס'איז, אדער בעצם ideally זאלסטו גיין צו א נביא. וועגן דעם איז די המשך ותמיד יום השם אלקיך איז נביא מקרבך אחר כמוני אז דאס וועט זיין. על כל פנים, לויט די רמב ם דארף מען פארשטיין וואס איז די די דאס. יעצט די רמב ם, לאמיר פשוט ליינען ליינען די רמב ם אינעווייניג. ודברים האלה כולן דברי שקר וכזב הן. וואס מיינט כולן? די גאנצע פרק פארדעם האט ער discussed, דאס איז די רמב ם פרק י א פון הלכות עבודה זרה, איז כולם איז די אלע זאכן וואס מ'האט discussed, אלע מיני כישוף, זאגט דער רמב ם ס'איז אלץ שקר. והן שהטעו בהן עובדי עבודה זרה הקדמונים לגוי רצון כדי שיהיו אחריהם. דאס איז געווען א קאנטראל ענין. די גוים האבן געוואלט אז מענטשן זאלן זיי נאכגיין, האבן זיי fabricated די אלע חכמות, כדי אזוי האבן זיי פארקויפט פאר מענטשן לאקשן. ואין ראוי לישראל, וואס? יעצט, דאס איז ווייל דו ביסט אביסל critical, די שאלה איז וואס דו וואלסט געטראכט 1000 יאר צוריק. איז דו זאגסט אז רוב מענטשן וואס טוען עס היינט זענען scams. יעצט איך ווייס נישט, די שאלה איז פארוואס דו זאגסט רוב נישט אלע. יעצט, נאכאמאל. אה, so פשט איז אזוי. ניין, ווייל דו מיינסט צו זאגן אזוי, כולי עלמא מודה היינט אפילו איינער וואס גלייבט יא אין כישוף אז רוב psychics זענען סתם שקרנים, זענען סתם mass manipulators. יא, דאס בין איך מסכים מיט דיך. די שאלה איז צו אלע זענען אדער נאר רוב זענען. דאס איז א גוטע שאלה. pseudo science, דאס איז זייער זייער א autistic וועג פון אנקוקן די וועלט. פשט איז אזוי, דו קוקסט אן די וועלט און זאגסט נאר זאכן וואס איך קען explain ען דורך mathematics איז real. דאס איז נישט קיין עכטע וועג פון אנקוקן די וועלט, דאס איז זייער א limited, דאס איז א limited perspective. גערעכט, דו קענסט זאגן אז science קען נאר prove ן זאכן וואס זענען within די realm of whatever, of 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 logic, no problem, okay, אבער צו זאגן וועגן דעם אז ס'איז דא א א transcendent, איטס, דאס פארשטיי, science קען נאר קען נאר explain ען אדער קען נאר deal ן מיט זאכן וואס זענען quantifiable, וואס זענען זאכן וואס deal ט מיט scientific data, זאכן וואס האבן נישט צו טון מיט scientific data, זאכן וואס זענען beyond א scientific realm, איז דעמאלט science האט נישט קיין דעה אין דעם בכלל. ס'איז נישט אמת, ווייל ס'קען זיין מענטשן קענען האבן data אויף דעם. יעצט again, דאס גייט זיין א א א דו גייסט דארפן וויסן ווי אזוי obviously collect ן די data גייט זיין אביסל complicated, אבער science, מיין point איז אז science קען נישט outrule ן אזא זאך, ווייל science איז נישט קיין מבין אויף אזא זאך. science קען זאגן אז scientifically זע איך נישט ווי אזוי דו קענסט רעדן מיט א טויטע מענטש, meaning scientifically איז impossible צו רעדן מיט א טויטע מענטש, דאס קען מיך science זאגן. אבער science קען מען נישט זאגן אז איינער האט עס געטון אינדערויסן פון די דעיס, science איז נישט מכיר יענע סיסטעם. פיין, so again, דא קומען מענטשן און זאגן אז ס'עקזיסט א דאס איז anyone וואס טענה'ט אז כישוף איז real, וואס דאס איז anyone פאר אפאר הונדערט יאר צוריק including אלע רוב חכמי ישראל, איז זאגט אז דא איז דא א realm וואס איז beyond די די scope פון scientific דאס, און דארט איז עס possible. איז די אמת איז, לויט science איז קיין איין איז גאנץ אמונה נישט quantifiable, right? meaning תחיית המתים אדער אדער ניסים, right? any נס איז scientifically impossible. אבער נישט, עס איז א difference צווישן זאגן אז יעצט אויף די מינוט איז דא א secret code וואס. איין מינוט, okay, so so דאס דארף מען אדורכטון אביסל, okay, כ'בין מסכים, כ'בין מסכים מיט די חילוק, אבער דאס דארף מען דאס דארף מען אדורכטון, פיין. so יעצט, וואס אונז זעמיר דא געבליבן, לכאורה, איז אז ס'דא דא א מהלך פון די רמבן און ודי אימאי, לאמיר זאגן, און אין יענע וועלט איז כישוף זייער real, און מזיקים זענען real, רוחות רעות, און שדים זענען אלע real דאס. איז די אמת איז, כ'האב פרובירט צו טראכטן פון א metaphor, כ'האב נישט געקענט פונקטליך גוט אויפקומען מיט א גוטע דאס, אבער איין מינוט, און לויט די רמב"ם, וואס לויט די רמב"ם איז דאס אלעס גארנישט, און כל המאמין בדברים האלה וכיוצא בהן, און נאר וואס גלייבט אין די זאכן זאגט די רמב"ם ומחשב בליבו שהן אמת ודברי חכמה אבל התורה אסרה אותן, איינער וואס האלט אז בעצם ארבעט עס, בעצם איז דא די דברי חכמה, בעצם איז עס אמת, נאר וואס נאר די תורה איז גע'אסר'ט anyway, אזא מענטש, אינו אלא מן הסכלים, מחסרי הדעת, ובכלל נשים הקטנים שאין דעתן שלימה. אבל בעלי חכמה ותמימי הדעת ידעו בראיות ברורות שכל אלו הדברים שאסרה תורה אינן דברי חכמה אלא תוהו והבל שנמשך מהם חסר הדעת ונשך דעת ונזמר התורה תומ תהיה משם יקח. פיין. so דאס איז די רמב"ם'ס דאס. יעצט, אונז האבן לעצטע יאר discussed אביסל א בריוו וואס די רמב"ם שרייבט. אה, so דאס איז די שאלה. די שאלה איז, וואס איז די איסור פון זיין א טיפש? יא, ס'איז א funny, ניין ס'איז א funny זאך, וואס איז די, וואס איז די גרויסע איסור? וואס? מ'רעדט פון סקילה, so סקילה וועגן איך בין א טיפש האב איך באקומען סקילה? so what? Again, אויב איך רעד דיך איין, איך פארקויף דיך די Brooklyn Bridge, באקום איך סקילה פאר דעם? די שאלה איז ווי דא איז עס אין א קאנפליקט, ווי איז עס אין א קאנפליקט מיט אידישקייט? דאס איז דא די פראבלעם. דאס איז די זאך וואס מ'דארף דא פארשטיין. איך רעד נישט וועגן, איך רעד אין די most טיפסטע נקודה, ווי איז דאס, ווי איז, ווי וואס האסטו מיט עבודה זרה? דער רמב"ם האט נישט געזאגט קיין ווארט פון עבודה זרה. יא, אבער עבודה זרה ברענגט א מענטש, עבודה זרה, אפילו עבודה זרה איז illogical. וואס? Random, meaning זיכער statistically נישט, ניין. So איין מינוט. איז יעצט, איין מינוט, לאמיר גיין אזוי. איז דער רמב"ם זאגט, דער רמב"ם, דער רמב"ם האט א בריוו וואס מען האט לעצטע יאר שוין, וואס מען האט לעצטע יאר שוין discussed. עס איז דא פארשידענע problems וואס קומט אויס לויט דער רמב"ם. אה, כ'האב אנגעהויבן זאגן וועגן דעם metaphor. בעצם, מען דארף פארשטיין, די סיבה וואס מען דארף רעדן וועגן, ס'איז דא דא בעצם זייער זייער א ריזיגע ריזיגע מחלוקת דער רמב"ם און דער רמב"ן, וואס זיי רעדן נישט הויך, meaning זיי זאגן עס נישט הויך, אבער דא טוט זיך בעצם א שאלה, א existential שאלה, meaning אסאך א גרעסערע שאלה צו כישוף איז יא עכט אדער נישט, און צו שדים זענען עכט אדער נישט, און רוחות רעות זענען עכט אדער נישט. דאס איז בעצם די פועל יוצא פון די שאלה. די שאלה איז די experience פון א מענטש וואס לעבט אויף די וועלט, אין וואסערע וועלט לעבט ער? לויט די רמב"ם איז די תכלית פון א מענטש איז אראפצוקומען אויף די וועלט, און זיין עבודה איז זיך אויסצוארבעטן זיינע מידות, זיין character, און eventually to climb up א געוויסע ladder ביז ער קען משיג זיין, ער איז מפתח זיין דעת, און דורך דעם וועט ער זיין יודע את השם, וועט משיג זיין די אמת, דורך דעם וואס ער איז משיג די אמת ווערט ער בעצם א נצחי, דאס איז זאכן וואס מען האט געשמועסט באריכות אין די שיעורים פון שמונה פרקים, און די idea איז די ladder וואס יעדער מענטש דארף קריכן איז צו ווערן בעצם א מענטש וואס איז לאמיר זאגן א בהמה, און ווערן א נצחיות'דיגער being. יעצט, די עולם הנשמות, וואס דאס איז די עולם הנצחי, און דאס איז די וועלט ווי דאס איז eternal, right? וויאזוי ווערט א מענטש, וויאזוי בעצם באקומט א מענטש membership אין די קלאב פון eternity? דאס איז וויפיל ער tap ט אריין אין דעם, right? So לאמיר, פשוט פאר צוויי seconds, וועגן קען זיין דאס האט שייכות מיט וואס מ'גייט שמועסן. די idea לויט די רמב"ם וויאזוי א מענטש ארבעט, וויאזוי עולם הבא ארבעט, און די גאנצע תכלית און תפקיד פון א מענטש אויף דער וועלט איז, אז דער מענטש קומט אראפ אויף דער וועלט אלס raw matter, און וואס ער טוט דורך זיין עבודה, דורך היטן די תורה, בעצם די גאנצע תורה איז געגעבן געווארן פאר דער תכלית, אז דאס איז צו gear ן א מענטש אים אויסצוארבעטן, צו מאכן ווייניגער מגושם, אויסארבעטן זיינע מידות, ווייל א מענטש וואס איז האט אויסגעארבעטע מידות, קען בעצם develop ן זיין מח, און דורך דעם וואס זיין דעת ווערט developed, און די תכלית איז בעצם נאר די דעת, לויט די רמב"ם די top פון די pyramid איז די דעת. איז די גאנצע עבודה פון א מענטש איז אויסארבעטן זיין character, ווייל דורך דעם וואס ער גייט אויסארבעטן זיין character גייט ער קענען צוקומען צו polish ן זיין דעת, און אזוי וועט ער קענען משיג זיין די אמת, און איינער וואס איז משיג די אמת, מיט דעם אליין וואס ער איז משיג די אמת, די act, די עצם engage ן מיט אמת'דיגע thoughts, ווען א מענטש קומט אן צו א הכרה אז השם אחד ושמו אחד, ווען א מענטש קומט אן צו א הכרה אז וועגן אין די דרכי השם מיט די י"ג מידות של רחמים, אדער whatever ער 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 טוט און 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 ווען ער connect צו real נצחיות, ווייל א מענטש לאמיר זאגן וואס לעבט א בהמיות'דיגע לעבן, יא, קענסט האבן א מענטש, און דאס again, דער רמב ם discuss ט דאס באריכות אין שמונה פרקים עיין שם שם, אבער א מענטש וואס וואס לאמיר נעם א מענטש, נעם די most פראסטע מענטש וואס דו קענסט טראכטן פון, א מענטש וואס עסט, ער ליגט אין טינופות, ער ליגט אין עסן, אין געלט, אין תאוות עולם הזה, that's it. ער האט גארנישט, האסט נאך קיינמאל נישט גערעדט מיט אים, עפעס וואס האט transcended anything וואס א קי רעדט מיט א צווייטע קי, יא? יעצט, אזא מענטש בעצם איז א שטיק חומרי, ער שימלט בעצם, ער וואלט געדארפט לעבן אזוי לאנג ווי א bottle מילך אינדרויסן פון די fridge, ווייל ער האט נישט קיין שום אחיזה אין any זאך וואס וואס האט any any חיות, right? איז בעצם א א איז א שטיק חומריות. און וואס מאכט א מענטש transcendent? ווייל ער האט האט א נשמה, האט א האט א דעת, ער האט עפעס והייתם כאלקים יודעי טוב ורע, ער האט האט א האט א דעת און די דעת connect אים צו א העכערע וועלט, און דורך די דעת קען ער ארויף שווימען צו א העכערע realm און ער קען טראכטן real מחשבות, און ער קען connect ן צו די אמת, ער קען פרעגן why do good things why do bad things happen to good people, דאס איז א נצחיות'דיגע thought, ווען איינער פרעגט עס און טראכט דערפון און קאכט אין דעם און און ס'עסט אים אויף זיין מח, ער פאטשקעט זיך מיט אלוקות, ער פאטשקעט זיך מיט די הנהגה פון די אייבערשטער, די אייבערשטער'ס הנהגה מיט די וועלט. און דאס איז אמת, דאס איז און יעדע קשיא וואס ער גייט פרעגן, יעדע תירוץ וואס גייט צוקומען צו, איז בעצם transcendent. און יע און אויב ער האט engaged, right, אויב ער האט אין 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 די back, אין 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 די אין די יא אין די אין די dashboard, קען מען זען וויפיל האט די שכל engaged אין real thought, וויפיל האט די שכל engaged אין העכערע אלוקות, וויפיל האט ער געטראכט וועגן וועגן די רחמים פון די אייבערשטער, וויאזוי וויאזוי האט ער געטראכט וועגן וויאזוי די השגחה פרטית וויפיל האט ער געטראכט וועגן נביאה, וויפיל האט ער געטראכט וועגן די הנהגה פון די אייבערשטער מיט מענטשן אויף די וועלט, וויפיל האט ער געטראכט צו די אייבערשטער איז limited, ווי אזוי איז ער limited, ווי צו די אייבערשטער האט א גוף, צו די אייבערשטער האט נישט קיין גוף, די אלע thoughts וואס זענען געטליכע אלוקית'דיגע thoughts, און די אמת איז, וויפיל האט ער געלערנט תורה, וואס בכלל די גאנצע עסק אין תורה איז חכמת אלוקית, און די amount פון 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 נישט נאר צייט, די amount פון איכות וואס דער מענטש האט עוסק געווען אין נצחיות, אזוי ווייט איז ער א נצחי. איינער וואס האט אריינגע tap ט 5% נצחי האט 5% חלק לעולם הבא, איינער וואס האט 10% איז א ten, יא דאס איז בעצם די רמב ם'ס פערספעקטיוו פון עולם הבא און די עבודה פון א מענטש אויף די וועלט. by the way יעצט פארשטייסטו שוין אליין פארוואס לויט די רמב ם א קרומע מחשבה איז אזוי שלעכט, ווייל איינער וואס בעצם האט א world view וואס איז טאקע baloney. די עוולה דא איז נישט אז, די עוולה דא איז נישט אזוי ווייט אז ער גייט מאכן כישוף און ער גייט manipulate ן ווייל דו טוסט גארנישט. נאר וואס דו טוסט יא איז you're leading people astray צו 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 א וועלט וואס נעמט זיי אוועק פון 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 אלוקות, ס'נעמט זיי אוועק פון אמת, און און אויב דו ביסט איינער וואס פארקויפט שקר אין די אין די עדות ביסטו איינער וואס איז ממש א מעשה מיט דיך. יעצט, אבער לאמיר צוריק גיין צו די רמב ם אין די וועלט וואס א מענטש exist. די מענטש וואס א מענטש, די וועלט וואס א מענטש exist לויט די רמב ם איז זייער א simple וועלט. די interface, די software לאמיר עס רופן, איז זייער זייער simple. ס'איז דא א מענטש, דער מענטש איז א גוף, ער האט א דעת, ער האט מידות, ער דארף עס אויסארבעטן, און finish. עס איז דא א געטליכע וועלט וואס דאס איז אמת און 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 אלוקות, און א מענטש קען זיך אויפהייבן בעצם און access ן דורך זיין שכל בפועל דא, נישט פליען נישט קיין דא דורך דעם וואס א מענטש ארבעט זיך אויס זיינע מידות און ארבעט זיך אויס זיינע מחשבות און ארבעט זיך אויס דורך דיסציפלין און שווערע ארבעט קען א מענטש אנקומען ממש צו קרוב למדרגת המלאכים. ס'איז א simple מאשין. די מענטש איז א simple מאשין, די וועלט איז א simple וועלט, און that's it, that's the end of the story. לויט די רמבן, די experience פון א מענטש אויף די וועלט איז נישט א two dimensional situation, ס'איז אזוי ווי א super computer, די גאנצע וועלט איז א super computer, ס'איז דא tremendous potential, איז דא tremendous risk, ס'איז יעדע button קוועטשט די, ס'איז דא א ס'איז דא א cosmic struggle פון טוב ורע, און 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 ס'איז דא agents פון טוב ורע all over the place, ס'איז דא agents וואס זענען מלאכי חבלה, וואס זענען שדים, רוחות רעות, מזיקים, און זיי און זיי האבן געוויסע powers, און ס'איז דא כוחות הקדושה וואס גייט versus דעם, און יעדע מאל. און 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 אין די cosmic struggle איז דא א מענטש, און די מענטש'ס עבודה ווערט caught up אין די גאנצע זאך. און וועגן דעם בעצם מיט לויט די רמב"ן איז ממש אזוי ווי א מענטש לעבט אין א super computer, וואס די potential איז ריזיג, דו קענסט ממש דורך דיין שאקלען לולב און אתרוג, דורך דיין לערנען תורה, דורך דיין געבן צדקה האסטו, ס'איז נישט, ס'טוט זיך זאכן דא. דו דו הרג'סט, דו טוסט, דו מאכסט, אויב דו שרייבסט קמיעות, קענסטו control ן, דו קענסט dominate ן, דו קענסט fight ן, דאס קען גיין זייער זייער ווייט. On the other hand, דו ביסט אייביג at risk, ווייל ס'איז דא מענטשן וואס קענען דיך, ס'איז דא כוחות, ס'איז דא קליפות, ס'איז דא זאכן, און ס'איז א constant struggle. חזל האבן definitely אנגענומען די version. זיכער. איין מינוט, אבער אבער סתם מ'דארף דא פארשטיין די difference פון די צוויי מענטשן וואס גייען אדורך עולם הזה. איינער גייט אדורך די וועלט און ער מאכט זיכער נישט עסט קיין זוגות, ווייל ער האט מורא פון מזיקים, האט מורא פון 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 רוחות, האט מורא פון דאס, און איז constantly, יעצט וואס גייט געשען? די עצם איז זוגות, וואס איז די פראבלעם פון עסן זוגות? ס'איז צוויי, וואס איז די פראבלעם פון צוויי? ס'איז א חילוק צווישן דעם צוויי צו דריי? נאר ס'איז דא א געוויסע קאנצעפט פון שדים, און שדים ארבעטן דורך זוגות, און ס'איז דא בנינים דא, right? איז דא רוחות רעות? אה, איין מינוט, מ'וועט באלד רעדן פון מאן דקפיד. אבער לאמיר פשוט פארשטיין די difference, און יעצט, ס'איז נישט נאר דעם, ווען, ס'איז נישט נאר אין רע, ס'איז אין עשה טוב אויך, עין הרע. עין הרע וואס איז, וואס איז, וואס איז א tremendous danger, יא? ס'איז א באמת'דיגע danger, אין גמרא און אין חושן משפט, און יא, די זאכן זענען יעצט לויט איינער וואס, און וואס אויב מ'גייט אדורך די וועלט, און וואס בעצם דאס איז די רמב"ן'ס וועלט, און ס'איז אלע מקובלים, יא, גאנץ, די גאנצע idea פון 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 קבלה, יעצט איך בין נישט קיין מקובל, אבער די world view וואס קבלה פון אין שמות און קמיעות און און די בכלל די גאנצע idea פון תיקון וואס קבלה און די עבודה וואס קבלה פאדערט פון א מענטש איז בעצם אז אין די cosmic struggle פון טוב ורע איז איז דא כוחות הקדושה וואס דארפן מכניע זיין כוחות הטומאה און און דאס איז א דאס איז א part פון די עבודה פון יעדע מענטש און ווען דו עסט מצה engage סטו אין די מלחמה. Right? און דו ברענגסט אריין קדושה, און דו ביסט מכניע קליפה, און דו מאכסט מכניע טומאה, און דו נעמסט א active part אין די struggle. לויט די רמב"ם, די רמב"ם איז נישט מכיר די גאנצע מעשה, אויב די רמב"ן'ס וועלט איז א super computer, די רמב"ם'ס וועלט א calculator. ס'איז נישט דא ווי צו גיין wrong דא. דו קענסט נישט slip ן, דו קענסט נישט גיין wrong, קיינער באהאלט זיך נישט אין די closet, ס'איז נישט דא קיין רוחות רעות, נישט דא קיין שדים, נישט דא קיין מזיקים, נישט דא קיין גארנישט, never happened. להדם די גאנצע מעשה, ס'האט קיינמאל נישט געשען, ס'עקזיסט נישט, האט נישט קיין שום ענין צו זאגן ס'עקזיסט, איז די סיבה, יעצט נישט נאר דעם, יעצט איז ערשטנס איך וויל פשוט express ן די difference אין experience ן, יעצט די רמב"ם'ס וועלט איז נישט תובע ווייניגער עבודה פון א מענטש, פארקערט, meaning נישט פארקערט, זענען ביידע אין עבודה, אין די בפועל'דיגע עבודה, ביידע זענען זיך מחייב צו ארבעטן זייער שווער. ס'איז נישט, קיינער האט נישט קיין discounts דא. יא, דער רמב"ם'ס עבודה פון א מענטש איז זייער זייער intense. ס'איז א, ס'איז א לעבן פון ארבעטן אויף זיך, שמייסן זיך, זיך אויסארבעטן, זיך אויסברענען אלע מידות, און און איז תובע יעדע מענטש ultimately צוצוקומען קרוב למדרגת הנבואה, און אויב נישט, אין לו חלק לעולם הבא, בעצם. איך וויל עס נישט זאגן הויך, אבער ממש איינער וואס לויט די רמב"ם האט נישט אריין גע tap ט אין די אין די אין די העכערע realm פון די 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 פון פון דעת דעת אמת, פון דעת אלוקית, פון דאס איז איז גארנישט. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. וואס? יא. יעצט דער רמב"ם איז מכיר אין זיין בריוו וואס מען האט געלערנט לעצטע יאר, און די עולם זאל קוקן די בריוו סתם אזוי פשוט ווייל מען דארף appreciate ן שיטת הרמב"ם, די סיבה וואס איך בין אביסל מער מאריך יעצט, לעצטע יאר האט מען כמעט נישט גערעדט פון די רמב"ם, מען האט גערעדט בעיקר פון די רמב"ן און דאס. יעצט דער רמב"ם איז מכיר אז חז"ל זאגן נישט ווי אים, so איז דער רמב"ם זאגט דא אין זיין בריוו, ואני יודע שאפשר שתחפשי ותמצאי דברי יחידים מחכמי האמת, רבותינו עליהם השלום בתלמוד ובמשנה ובמדרשות, שדבריהם מראים שבעת תולדות של אדם גרמו הכוכבים כך וכך. So ער רעדט דארט וועגן astrology. So דער רמב"ם זאגט, איך ווייס עס איז דא יחידים פון חז"ל וואס האלטן אז די זאכן מאכן האבן א השפעה אויף א מענטש, אל יקשה זה בעיניכם. פארוואס? שאין דרך שנניח הלכה למעשה ונהדר הפירכא ושינויא. וואס דארף איך טון? איך האב הלכה למעשה. קשיות תירוצים, איך ווייס נישט. איך קען נישט זיין responsible. ובכן, אין ראוי לאדם להניח דברים של דעת. הער, דברים של דעת, שכבר נתאמתו הראיות בהן. איינער וואס האט עפעס וואס איז proven. beyond the matter of doubt, right? איינער וואס האט עפעס צו prove ן, ער ווייסט עס צו prove ן, וינער כפיו מהם ויתלה בדברי יחיד מן החכמים שאפשר נתעלם ממנו דבר באותה שעה שיש באותם דברים רמז או אומרים לפי שעה מעשה שהיה. ער זאגט אז, look, look, נאכדעם וואס אונז האבן יעצט explore ט, און דאס איז בעצם די שמועס וואס דער רמב ם האט געהאט, אז ס'דא אפאר וועגן וויאזוי מ'איז קובע וואס איז א מציאות און וואס נישט, זאגט דער רמב ם אז נאכדעם וואס אונז האבן established beyond shadow of doubt אז די מציאות איז אז ס'איז נישט דא קיין astrology איז א science וואס איז bogus און ס'איז שטותים און ס'הייבט זיך נישט אויס און לאזט זיך נישט אויס און כישוף און אלע זאכן זענען non-existent איז אויב אזוי זאגט דער רמב ם איז finished דאס fact און איינמאל דאס איז fact איז א מענטש קען נישט ignore ן עפעס וואס ער האט established אלס fact וועגן ער האט געזען עפעס א צדיק האט געזאגט עפעס אמאל דאס אז די צדיק האט עס געזאגט פיין אדער האט דער צדיק געמאכט א mistake, אדער האט ער געמיינט צו זאגן עפעס אנדערש, אדער האט ער גערעדט פון א מעשה שהיה, בקיצור, ס'האט נישט מיט. astrology קען ער זאגן, אויף שדים און רוחות איז universally agreed upon, איך מיין, אין די גאנצע גמרא. אויף דעם זאגט דער רמב ם, פיין, און די אמת איז אז, יא, דער רמב ם ענדיגט דערצו, לעולם אל ישליך אדם דעתו אחריו, כי העיניים הם לפנים ולא לאחור. יא, די אויגן זענען אין די front נישט אין די back. so דו קענסט נישט אוועקווארפן דיינע אויגן. דאס מיינט אז אויב דאס וואס ס'איז דיך אויסגעקומען מיט דיין שכל און מיט דיין דעת, דו קענסט דאס נישט ignore ן. און דאס איז דאס איז די שיטת הרמב ם. ניין ניין ניין, עס האט נישט מיט, עס איז part פון די זעלבע world view. איז די גרא, די גרא איז זייער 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 נישט happy מיט דעם רמב ם. יא, די גרא אין ביאור הגרא אין יורה דעה, סימן קע"ט זאגט אזוי, איז די מחבר, אה, so, די מחבר זאגט, מחבר ברענגט די רמב ם basically אז ער רעדט וועגן דארט לחשים זאגט ער אז אפילו ס'העלפט נישט, ס'דא געוויסע זאכן וואס אפילו ס'העלפט נישט, עס מיינט נישט גארנישט, מ'קען עס טון anyway. זאגט די, זאגט די גרא וואס הייסט ס'העלפט נישט? ווייל די רמב ם זאגט אזוי, וכך כתוב פירוש המשנה. אבל כל הבא מאחריו חלקו עליו, אלע האבן חולק געווען אויף די רמב ם, שהרי הרבה לחשים נאמרו בגמרא, אין די גמרא איז דאך דא אזויפיל לחשים, די גמרא זאגט א לחש העלפט, וואס זאגסטו א לחש העלפט נישט? יא, דו זאגסט א לחש העלפט נישט. יא, אבער די גמרא משמע ס'העלפט עכט. והיא נמשך, זאגט די גרא, והיא אז דער רמב ם נמשך אחר הפילאזאפיע הערירה. דער רמב ם איז נמשך געווארן נאך פילאזאפיע, ולכן כתב שכשפים ושמות ולחשים ושדים וקמיות הכל איז שקר. אבל כבר הכו אותו על קדקדו, מען האט אים שוין געהאקט אין קאפ, שהרי מצינו הרבה מעשיות בגמרא על פי שמות וכשפים, און ער ברענגט דא א bunch פון גמרות וואס זענען על פי שמות וכשפים, און פארקערט ס'איז משמע ס'העלפט יא, און די פראבלעם פון כישוף איז וועגן ס'העלפט, יא למה נקראו שמם כשפים, וואס פארקערט ווייל ס'העלפט יא, דאס איז די פראבלעם מיט די והתורה העידה ויהיו תנינים אז ס'איז געווארן תנינים האט א אפענע פסוק אין חומש אז אין פרשת וארא אז מ'זעט אז ס'איז געווארן דארט די מצריים האבן עס געמאכט בלוטיים ועיין זוהר וכן כמעין בהרבה מקומות לחושים רבים מן הסתם ולפילאזאפיע תוס' ברב לקרא לפרש הגמרא הק' בדרך חלוצי ולעקר אותם בפשוטן וחס ושלום איני מאמין בהם ולא מהם ולא מהמונם די גרא זאגט איך גלייב נישט אין זיי נישט אין זייערע נישט אין די פילאזאפיע נישט אין גארנישט דאס איז אלץ קעגן די גמרות, קעגן חזל, ס'איז קעגן די זוהר, און אמת איז קעגן די גאנצע world view אויף וואס די זוהר שטייט, און אויף וואס חזל גלייבן, און דאס איז אז ס'איז דא א cosmic struggle צווישן טוב ורע, ס'איז דא agents פון טוב ורע, און די און שדים און רוחות און מזיקים זענען agents פון רע, און כישוף מאכערס ארבעטן פאר דעם, און זיי manipulate ן דאס און זיי נוצן דאס, און דאס און דאס איז און דאס איז די גאנצע וועלט פון חזל, און דו קענסט דאס נישט נישט סתם א זאך וואס דו קענסט זאגן איך בין מפרש א גמרא בדרך הלצה. אלא כל הדברים הם כפשוטם. די אלע זאכן וועגן די לחשים און די שמות און די קמיות און די זאכן זענען כפשוטם. אז א לחש מיינט א לחש, ווייל חזל האבן געהאלטן אז ס'ארבעט. און ס'ארבעט יא. אלא שיש בהם פנימיות. ס'איז דא א פנימיות פארוואס די גאנצע זאך ארבעט און וואס ליגט אונטער דעם, ולא פנימיות של בעלי הפילאזאפיע, שזורקים אותם לאשפה, שהם חיצוניות, אלא של בעלי האמת. פיין. די גרא demanded א מענטש זאל גלייבן אין דעם? איך רעד נישט וועגן mandate ן, מען mandate נישט דא, די שאלה איז אליבא דאמת, אליבא דאמת, אליבא דאמת, זאגט די גרא אז די אלע זאכן exist ן אזוי ווי אונז האמיר בקבלה פון חזל און רוב חכמי ישראל און רוב דורות. איך וויל present ן נאר איין זאך דא. וואס? יא. יא. יעצט איז דא אזוי. איך וויל present ן אביסל רמב ם'דיג. איך וויל צוריק גיין צו די רמב ם. און די רמב ם. איך וויל עס נישט, נישט נאר איך וויל מאכן sense דערפון, איך וויל עס update ן. און און לאמיר זען ווי מ'קען דא גיין. דער רמב ם זאגט, און דאס האבן מיר אנגעהויבן לעצטע יאר explore ן אביסל, מיט די גרויסע בריוו וואס דער רמב ם שרייבט וועגן astrology, איז דער רמב ם זאגט ווי ער נעמט זיין information פון. דער רמב ם זאגט אזוי, דעו רבותי, כי אני חיפשתי בדברים אלה הרבה, וועגן astrology. בתחילת לימודי היתה חכמה שקוראים אותה גזירת משפטי כוכבים. astrology. שידע ממנו אדם מה עתיד להיות בעולם, או במדינה, או מה יארע לאיש זה כל ימיו. וגם קראתי בעניני עבודה זרה כולה. איך האב געליינט אלע literature פון עבודה זרה וואס איך האב געקענט לייגן מיין הענט אויף. כמדומה לי שלא נשאר לי בעולם ספר בענין זה בלשון ערבי, אשר העתיקו אותם משאר לשונות, עד אשר קראתי והבנתי בענינו וירדתי בו עד סוף דעתו. יא, זאגט דער רמב ם, any book פון pagan literature וואס איך האב געקענט שאפן האב איך געליינט, any anything אין די וועלט. ומאותם ספרים נתברר לי טעם כל המצוות. און דורכן אדורכטון די pagan literature האב איך פארשטאנען די תורה. איז דער רמב ם איז מורא'דיג וויכטיג. יא ווייל דער רמב ם זאגט דאך בעצם וויאזוי מען טוט עס. איין מינוט לאמיר ענדיגן די שורה דא. כי יעלה לב כל אדם שאינם דברים שיש בהם טעם אלא גזירת הכתוב. יא? זאגט דער רמב ם ס'איז דא אסאך זאכן אין די תורה וואס זעט אויס ווי א גזירת הכתוב. עס איז נישט אמת, נישט קיין גזירת הכתוב. דו פשוט פארשטייסט נישט. און דאס איז א רמב ם נישט דא אזוי ווי אונז גיימיר definitely נישט אריינגיין דארט. אבער וואס דער רמב ם זאגט דא איז אז ס'דא אסאך זאכן אין די תורה וואס דאס איז די פראבלעם. ס'דא א באקאנטע מעשה ר' מיילעך און ר' זישע וואס איך האב געהערט יארן צוריק אז און דאס איז א דאס איז א integral problem so מ'גייט דא אריינגיין אין א גרויסע issue. יעצט סתם דאס איז א זייטיגע ענין, עס איז נישט זייטיג אבער די הערה אז די סיבה, די רמב ם basically טענה'ט אז די סיבה וואס אונז פארשטייען מיר נישט האלב פון די תורה איז ווייל עס איז נישטא קיין pagans. און די תורה רעדט, אסאך פון די מצוות התורה זענען געגעבן געווארן ווייל כלל ישראל וואס האבן באקומען די תורה, פארשטייט זיך די תורה איז נצחיות און ס'איז מחייב אלע דורות, אבער די די כלל ישראל וואס האט באקומען די תורה און וואס פאר טויזנט יאר איז געווען אין ארץ ישראל מיט דעם תורה, האבן געלעבט צווישן געוויסע גוים און די גוים האבן געהאט כל מיני תאוות, און זיי האבן געהאט א world view, און און די תורה וויל דיך זאגן לאפוקי זיי, וועגן דעם איז די תורה זאגט איך טו נישט אזוי, איז ווייל די תורה קומט לאפוקי א ענין וואס יעצט טו שוין נישט די גוים אזוי פארשטייסטו עס נישט זאגסטו אז ס'איז א גזירת הכתוב, ס'איז נישט קיין גזירת הכתוב, ס'איז דא א פשוט'ע טעם אין דעם. פיין. יעצט, היינט איז דא סאך מער literature ווי אין די רמב ם'ס צייטן. די רמב ם האט געהאט געוויסע זייער specific literature וואס ער האט געהאט פון די pagans. היינט אין די לעצטע 150 יאר פון archaeology האבן זיי discovered טויזענטער, צענדליגע צענדליגע טויזענטער tablets און inscriptions און צו ס'איז די hieroglyphics צו ס'איז כל מיני מקומות אין אין אלע societies across the board און way beyond anything וואס די רמב ם האט געהאט access צו. און מ'האט היינט אסאך מער א nuanced perspective אויף יענע וועלט. און און ס'איז סתם, ס'איז כדאי צו רעדן דערפון, ווייל אסאך מאל, מ'האט שוין געשמועסט דערפון אפאר מאל, וואס איז עבודה זרה? וואס האבן די גוים געגלייבט אין? מ'רעדט אזויפיל פון זיי, מ'רעדט אזוי, מ'האט נישט קיין אהנונג וואס מ'וויל, מ'דארף עס אביסל discuss ן, so מ'גייט נישט אריין מורא'דיג דאס, אבער לענינינו דארף מען פארשטיין וואס מ'רעדט דא פון. יעצט, זאך איז אזוי, איך וויל אביסל צוריק גיין, קען זיין מ'האט שוין געשמועסט פון געוויסע points, אבער איך וויל עס אויסשמועסן אין דער קאנטעקסט. בעצם קומסט צו א מענטש און דו זאגסט אים אז אז אידן גלייבן אין איין גאט. פיין, איז אידן גלייבן אין איין גאט, וויפיל גלייבן Christians אין? so בעצם זאל א Christian האט דאך געזאגט אז ער גלייבט אין איינס. איינער וואס אביסל ווייסט אביסל מער ווייסט אז זיי גלייבן אין דריי. יא זייער גאט צוטיילט זיך אין דריי. יעצט פיין. יעצט אויב דו גייסט גיין צו א עובד עבודה זרה פון Greece, אין Olympic Greece אדער אין Rome, איז זייער סיסטעם איז שוין מער, זיי האבן שוין פופצן צוואנציג אדער מער. און semi-gods. יא, exactly, און זיי האבן, זיי האבן די Titans, זיי האבן כל מיני דרגות פון דאס. Heroes. יעצט. הא? יא, so יעצט, so מ'דארף דא אריינגיין, so מ'דארף אריינגיין אין די גאנצע, אין די גאנצע שמועס דא. יעצט, דאס זענען די עובדי עבודה זרה. יעצט די גייסט די כנענים, זיי אלע האבן זיך זייער גאנצע משפחה, משפחה וגעטער. איז בעצם, א מענטש וועט טראכטן אז די חילוק צווישן מיך און א כנעני איז א numbers חילוק, right? אז איך גלייב אין איין גאט, און ער גלייבט אין צען געטער. right? ס'איז פשוט א חילוק אין numbers. יעצט, ס'איז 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 בכלל נישט, ס'האט zero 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 שייכות. numbers איז די קלענסטע part אין די equation. דא דא טוט דא טוט זיך אסאך א דא איז דא אסאך א גרעסערע שאלה. און דאס איז די שאלה ווי אזוי בעצם גייען מיר צוריק נישט צו די זעלבע ענין פון די dichotomy צווישן די רמבן און די רמב ם, אבער בעצם ענדליך איז דא א שאלה וואס איז די experience, וואסערע וועלט לעבט א מענטש אין? יא, so לויט די די וועלט פון די עובדי עבודה זרה, און again דאס איז מבואר באריכות, אויב איינער וויל נאכקוקן די סוגיא איז דארף ער ליינען די ancient Near Eastern mythology און עט ער עט ער זעהן דארט אין די מחקר ארום דעם. איז די נושא דא איז אז ס'איז דא בעצם א געוויסע וואס איז די ווארט וואס זיי וואס איז די ווארט? די ווארט איז ס'איז דא א איך זוך א געוויסע ווארט. ס'איז דא א primeval אפשר איז די ווארט וואס איך נוץ. ס'איז דא א א געוויסע עקזיסטענץ וואס פון דארט זענען די געטער באשאפען געווארן, געבוירן געווארן. יעצט די די הע? כ'ווייס נישט. יעצט די עקזיסטענץ איז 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 עלטער פון די געטער. right? די געלט די געטער זענען ארויסגעבוירן פון די סיסטעם. יעצט די געטער זענען די powerful players אויף די בלאק. זיי זיי זענען מורא'דיג שטארק און זיי זענען אין קאנטראל. אבער זיי זענען אלע ארויסגעבוירן פון דעם סיסטעם. יעצט יעצט האסטו אזוי, האסטו איין גאט וואס איז די באלעבאס פון די רעגן, די אנדערע פון די מלחמה, די אנדערע פון די פון די whatever, פייער מיט וואסער, מיט בערג און טאלן און אלע מיני זאכן, right? so יעדע force בעצם האט א אייגענע יש ישות וואס ער איז אין טשארדזש, אבער ער האט עס נישט באשאפן, right? ער האט עס נישט באשאפן, ער איז נישט באלעבאס איבער דעם, ער איז נישט באלעבאס בעצם technically איבער גארנישט. ער איז ער איז א bully און ער איז מורא'דיג שטארק און דאס איז זיין כוחות, אבער ס'איז נישט ס'איז נישט אז ער האט עס באשאפן און ער האט קיינמאל נישט געמאכט די claim. יעצט וואס די וועלט זאגט דיך, יעצט ערשט מ'דארף פארשטיין די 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 משיכה צו צו די וועלט, די משיכה צו די וועלט איז מורא'דיג, ווייל א מענטש וואס גייט אדורך דאס איז די כמעט די אינטואיטיווע וועג פון אדורך גיין די וועלט, right? ווייל דו זעסט א שרעקעדיגע רעגן און דו זעסט די opposite דערפון, די כח וואס לעשט אויס די רעגן, פארוואס זאלסטו זאגן אז, איך קען זייער שטארק הערן איינער וואס גייט זאגן אז די צוויי זאכן זענען זענען צוויי fight ן איינער מיטן צווייטן, ס'זעט כמעט אויס ווי זיי fight ן איינער מיטן צווייטן, ווייל ס'קומט א גרויסע שטורם און נאכדעם קומט א זון וואס נעמט אוועק די שטורם, right? so דא איז דא איינער וואס דינט די זון, איז דא דא איינער וואס דינט די שטורם. און ווען איינער וויל channel ען די שטורם גייט ער דינען די ברענגן קרבנות און גיין צו די טעמפל וואס איז וואס איז זעוס'ס טעמפל ווייל ער איז אין טשארדזש פון די שטורם און ער וועט דאווענען צו אים און ער וועט ברענגן קרבנות צו אים און און אזוי האט ער באקומען זיין אינטערעסט יא און ער גייט אים serve ן. יעצט יא און ער טוהן פארקערט און יעדן טאג וועסטו דארפן גיין ארבעטן אויף דאס. יעצט. דאס איז די ענין פון בלק, יא. הא? ניין, איך האב געמיינט אז דו רעדסט פון בלק. בלק איז די זעסט, איך האב געהאט, איך האב געמיינט די בלק איז טאקע די נקודה. אבער יא, ווייל אין בלק'ס פערספעקטיוו, און דאס דארף מען פארשטיין, אין די וועלט פון עובדי עבודה זרה, איז נישט דא אזא זאך א פאלשע גאט. יא, די גאנצע שפראך פון א פאלשע גאט מאכט אפילו נישט קיין sense. ס'איז אזוי ווי אז איך זאל זאגן אז דיין רבי איז א פאלשער רבי. וואס מיינט א פאלשער רבי? דיין רבי. עובדה, האט טויזנט אידן ביים טיש. וואס הייסט א פאלשער רבי? דו קענסט זאגן אז דו האסט בעסער ליב דיין רבי, no problem. אבער דו ביסט א בהמה אויב דו זאגסט אז דיין רבי איז א רבי, מיין רבי איז ער איז דאך א רבי, ס'איז א פאקט. עובדה בשטח. יא, ער האט א טיש, האט פארענטשעס, האט די זעלבע זאך ווי דיין רבי. דארפסט נישט ליב האבן, דארפסט נישט דינען, דארפסט נישט ברענגען קיין קרבנות. אבער קענסט זאגן ער איז נישט קיין רבי. ווען דו זאגסט אז מיין גאט איז נישט קיין גאט האסט נישט גערעדט צו די זאך. קענסט זאגן מיין גאט איז שטערקער ווי דיין גאט, אויב זיי וועלן fight ן וועסטו זען איך וועל געווינען, דאס אונז קען מיר האבן די שמועס. right? וועגן דעם די שפראך אז דיין גאט איז נישט קיין גאט, דאס exist נישט אין די וועלט, אין די וועלט פון עובדי עבודה זרה. פארקערט, יא מען זעט אין תנך, אין שופטים, ווען, און נישט אין שופטים, אין שמואל, ווען מען האט געוואנען דארט די, ווען ווען די ארון איז אריינגעפאלן ביי די פלישתים, וואס האבן זיי געטון? זיי האבן עס אריינגעברענגט אין זייער טעמפל. right? ס'איז געווען א כבוד פאר זיי אז זייער בת בית דגון, אז דגון, וואס דאס איז דער גאט פון די פלישתים, אז דגון האט, חלילה, האט האט געוואנען. Right? און וועגן דעם פארקערט, זיי האבן געוואלט האבן די ארון דארט, ווייל די ארון איז א symbolism פון א עכטע power וואס דגון איז שטערקער פון. יא, אויב ס'איז סתם, אונז האבן נישט קיין שום סיבה צו ברענגען דגון אין בית המקדש, פארקערט, ס'איז פעך, פעך, אונז האבן נישט פון די גאנצע זאך גארנישט. אבער דארט איז עס א power, דארט איז עס א, יא, יעצט. אין יענע וועלט, ביסט מודה צו יענעם אזוי ווי דו ביסט מודה צו יענעמ'ס רבי. איך האב גארנישט מיט אים, איך דין אים נישט, איך האב נישט קיין ענין מיט דעם, אבער ער איז א force. פארקערט, די גאנצע שאלה דא איז, ווען if we're gonna stack up, ווער גייט געווינען? ווער איז בעסער? ווער איז שטערקער? יא, די חיתים האבן געהייסן the people of a thousand gods. יא, פארוואס? ווייל יעדע פלאץ זיי זענען אנגעקומען האבן זיי absorbed יענעמ'ס גאנצע סיסטעם. So וויפיל, דו דארפסט פארשטיין, יעדער האט זייער אייגענע סיסטעם, און זייער אייגענע intricacies. Eventually גייסטו האבן אזויפיל systems נישט וויסן וואו צו גיין און וואו צו קוקן. ווייל יעדער איינער האט א slightly different מהלך, א slightly different angle אויף די גאנצע זאך. So, יא, the more the merrier. יעצט, פיין. אפאר, אפאר תוצאות קומט ארויס אין absorb ן אזא world view. איינע פון זיי איז אז די buck stops nowhere. Right? בעצם קיינער נישט, קיינער נישט באלעבאס. און קיינער נישט באלעבאס און קיינער נישט אחראי, קיינער נישט אחראי, קיינער האט נישט קיין ענין, meaning, פארוואס ביסטו דא אויף דער וועלט? יא, meaning, אויב דו ביסט א עובד עבודה זרה און דו פרעגסט א שאלה, פארוואס בין איך באשאפן געווארן? קיינער קען דיך נישט ענטפערן די שאלה, ווייל קיינער האט דיך נישט באשאפן, meaning ביסט באשאפן געווארן וואס די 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 מסקנא לכאורה גייט אויסקומען איז דו ביסט באשאפן געווארן אז די געטער זאלן האבן וואס צו עסן, און דו וועסט ברענגען קרבנות זאלסטו קענען פיטערן פיטערן די געטער, וואס דו טוסט מיט דיין לעבן זאלסטו טון וואס דו ווילסט, די געטער האבן נישט קיין דעה אין די נושא בכלל, זיי care ן נישט וואס דו טוסט מיט דיין לעבן, זיי האבן נישט קיין שום moral תביעה אויף דיך, זיי אליין זענען נישט moral, זיי האבן בכלל נישט קיין ענין צו זיין moral. יא, די claim, ס'איז נישט דא די claim אז איך בין א moral גאט, נישט דא אזא זאך, פארקערט, זיי זענען אייביג, זענען אין constant competition. דארפסט פארשטיין, אין א וועלט וואו ס'איז דא limited resources, און ס'איז נאר דא אזויפיל קרבנות צו ברענגען פאר די געטער, און די געטער לעבן פון די קרבנות, איז איז אלע געטער זענען אין competition, און זייער א selfish competition. יא, mythology איז זייער זייער א messy, בלוטיגע, שמוציגע literature. דאס איז נישט בכלל נישט קיין, ס'איז ס'איז נישט, ס'איז זייער נידריג, ווייל זיי זענען קאנ, אלע געטער זענען אין constant competition. יעצט, אין יענע וועלט, איז אונז האבן דאך געשמועסט אז ס'איז דאך דא א realm, וואס פון די realm זענען ארויסגעוואקסן און געבוירן געווארן די געטער. ס'איז דא געוויסע rules אין יענע וועלט וואס זענען עלטער און שטערקער און גרעסער פון די געטער. און דאס זענען די rules פון כישוף. דער כישוף מאכער איז געווען איינער וואס ער האט געוואוסט וועלכע rules bind ן די געטער. So אויב פשט אזוי, אויב איך וויל זאל קומען רעגן, אויב איך וויל זאל קומען רעגן, און ס'האלט נישט ביים זיין רעגן, איז איך אלס כישוף מאכער, איך ווייס ווי אזוי צו manipulate ן די גאט פון רעגן אז ער זאל מוזן ברענגען רעגן אפילו אויב ער וויל נישט. און איך, דאס, דאס איז די דזשאב פון א כישוף מאכער. די דזשאב פון א כישוף מאכער איז לאו דווקא צו טון שלעכטע זאכן, און לאו דווקא צו צו טון, ס'איז נישט אין די context, ער איז נישט קיין, ער איז נישט נאר א שלעכטע מענטש און ער איז נישט, אבער זיין, זיין דזשאב בעצם איז אז ער קען די codes, ער קען, ער קען די cheat code, ער קען די software, און ממילא ער קען manipulate ן די sources, די געטער אליין אז זיי זאלן ארבעטן פאר אים. יעצט, בבחינה אין צריך לומר, אז די גאנצע סיסטעם, יא אברהם אבינו, ווען אברהם אבינו הכיר את בוראו, האט האט אברהם אבינו גע offer ט אן alternative system. אין אברהם אבינו'ס סיסטעם איז די גאנצע מעשה, ס'איז מקצה לקצה אין הונדערט אנדערע וועגן. די ערשטע זאך איז, אברהם אבינו האט געזאגט אז ס'הייבט זיך נישט אן די גאנצע מעשה. ס'איז געווען א בורא וואס האט באשאפן א וועלט, און די וועלט האט ער אליין באשאפן, קיינער האט אים נישט געהאלפן, קיינער איז נישט דארט געווען, וירא אלקים את כל אשר עשה והנה טוב מאוד, יעדע זאך וואס ער האט באשאפן איז טוב, די וועלט איז א וועלט פון טוב, די וועלט איז א וועלט פון צדק און משפט חסד ורחמים, ס'איז א וועלט וואס האט איין די buck stops ביי די באשעפער, ער האט עס באשאפן, און ער האט עס באשאפן, און ווען ער האט עס באשאפן איז אלץ געווען גוט, און אלץ איז געווען אין order, און אלץ איז געווען perfect. און ער האט אריינגעברענגט מענטש אין יענע אין די space, ער האט אריינגעברענגט מענטש אין א גן עדן ווי אלץ איז טוב מאוד. אזוי הייבט זיך אן אונזער מעשה. יא, דאס איז די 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 עומק. יעצט ערשטנס דו פארשטייסט גלייך אז אין אזא וועלט, first of all, ס'איז נישט נאר א חילוק צווישן numbers, צווישן one און ten. אין די וועלט איז די וועלט באשאפן געווארן אליין ביי איין בורא וואס וואס האט א demand פאר צדק און משפט ווייל ער אליין איז א גאט פון צדק און משפט. ער איז טוב, יא די בריאה וואס ער האט באשאפן איז טוב, און ער וויל טוב, און זיין אינטערעסע איז טוב, און און דאס איז, און ער האט א relationship מיט א מענטש וואס דער מענטש איז א צדיק, right? טראכט פון די מענטשן וואס ער מאכט relationships מיט, אלה תולדות נח, נח איש צדיק תמים היה בדורותיו וואס איז צדיק נח, דאס איז די מענטש וואס ער האט א relation מיט ווייל ער איז א צדיק. און נאכדעם האט ער אברהם אבינו וואס אברהם אבינו איז אויך יא נח איז אויך צדיק לפניו בדור הזה, און פארקערט די גאנצע פרשת נח זאגט דאך אז חמס איז נישט גוט, און רע איז נישט גוט, און ווען די וועלט ווערט רע און חמס מאכט מען חרוב די וועלט, ווייל די וועלט איז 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 נישט איז דווקא דארף זיין טוב. דאס איז די וועלט פון אברהם אבינו. דאס איז די דאס איז די world view פון אברהם אבינו. און וועגן דעם איינער וואס טוט א action פון רע איז אין א סתירה מוחלטת צו די rules of nature. צו די rule פון פון דער וואס האט באשאפן די וועלט. whereas אין די עובדי עבודה זרה וואס וואוינט לעבן אים איז די געטער האבן נישט קיין שום דעה בכלל זיי האבן zero care און zero interest צו דו האסט גע'גנב'ט פון די neighbor אדער נישט גע'גנב'ט פון די neighbor. אויב דו גייסט גנב'נען און גייסט ברענגען אלס א קרבן צו דיין גאט, אדרבה ואדרבה גיי גנב'ע מער. whereas די אייבערשטער זאגט, גיי ווייס וואס איז פסח וואס איז א חודש וואס איז א גזל, ברענג עס איז א מצוה הבאה בברך דארפסט נישט האבן. so דאס, און און ס'איז מנין ביי, יא דאס איז א זאך וואס האבן שוין געשמועסט אפאר מאל, אז די חידוש פון יחוד השם וואס אברהם אבינו האט אויפגעטון, און דאס איז אברהם אבינו געווען א א א ידעתו למען איש יצוה את בנו בית אחריו ושמרו דרך השם לעשות צדקה ומשפט, די זאכן זענען interconnected, ווייל דאס אז ס'איז דא איין באשעפער דאס זאגט דיך אז דער באשעפער איז אלהי הצדק והמשפט חסד ורחמים, און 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 דאס איז די איינציגסטע וועג וויאזוי מ'קען לעבן אויף דער וועלט. יעצט ס'איז פשוט אז אין די וועלט איז כישוף איין גרויסע pile פון garbage, ווייל וואס מיינט דאס אז דו גייסט manipulate ן ווערט דיך געפרעגט בכלל, right? די גאנצע science פון כישוף איז אז איך קען גיין צו א פלאץ ווי די גאט האט נישט קיין קאנטראל און איך קען דארט גיין אריינלייגן די code און דעמאלטס קען איך קען איך force ן די מאשין צו טון דאס דאס וואס איך וויל אפילו אויב ער וויל עס נישט טון. איך קען ברענגען רעגן אפילו רעגן וויל נישט יעצט קומען. איך קען ברענגען א מלחמה, איך קען ברענגען קינדער, איך קען ברענגען whatever עס איז, ווייל איך קען די code וואס איז עלטער און שטערקער און ווי דער גאט, וואס דער גאט איז משועבד צו listen ען צו. דאס איז די גאנצע science פון כישוף. און כישוף ארבעט, נאכאמאל, אין די וועלט פון פון יעצט צו כישוף ארבעט אדער נישט, יעצט אויב אויב דאס איז די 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 נקודה איז אוודאי כישוף איז א joke. I mean כישוף וואס? איך רעד נישט לויט די רמבן, איך רעד לויט די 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 corpus פון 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 pagan literature וואס אונז האבן available היינט, ווי אויב מ'הארעוועט דאס אדורך פארשטייט מען ווי אזוי כישוף ארבעט, ווי אזוי זיי האבן געהאלטן אז כישוף, ווי אזוי זיי זעען כישוף, איז ס'מאכט נישט קיין sense צו זאגן אז כישוף זאל ארבעטן, ווייל בעצם וואס ס'מיינט איז, וואס איז מהות פון כישוף? די מהות פון כישוף איז אז איך קען manipulate ן די געטער צו טון וואס איך וויל, דו קענסט manipulate ן די אייבערשטער צו דו ווילסט יא צו דו ווילסט נישט, יעצט דאס צו ס'איז דא א כישוף מאכער, וועט די אייבערשטער anyway אים עס טון אדער נישט, קען זיין, ווייל קען זיין ער גיבט מקום פאר בחירה, און די אייבערשטער וויל קענען געבן א מקום פאר מענטשן טועה צו זיין, no problem. וואס? ערשטנס, דו קענסט קענסט זאגן אז דאס גופא איז צדקות השם, אז יא, אבער נאכאמאל, די אמת איז אז אונז גיימיר דארפן, איך גיי יעצט בעצם בדעת הרמב ם, יא? so בלעם, בלעם איז אנגעקומען צו די אייבערשטער מיט די פערספעקטיוו פון עובד עבודה זרה. ווען בלעם איז אנגעקומען צו די אייבערשטער, אז די אייבערשטער איז דא נאך א גאט אין די גאנצע סיסטעם וואס מען קען manipulate ן. און וואס די אייבערשטער האט אים געזאגט basically איז איך בין נישט דא פאר דיין manipulation. יעצט ס'וואלט געארבעט. פשט, מען דארף פארשטיין, בלעם איז א professional. יא, אבער איך רעד אין די פשטות פון די פסוקים, בלעם'ס קונץ איז אז ער, ווען hire ט מען בלעם? בלעם'ס דזשאב איז אז ער ווייסט ווי אזוי איבערצורעדן א גאט צו טוישן די זייט. ווען אונז קוקן עס אן אז אין א אין א אין א אין א אין אין traditional warfare right, אויב יעצט דו האסט א army מיט א אנדערע army, אין די וועלט פון עובדי עבודה זרה איז beyond יעדע army איז דא, יא די אמת איז עס איז נישט נאר אין די וועלט פון עובדי עבודה זרה, עס איז אין די וועלט פון פון חזל אויכעט. להבדיל אלף אלפי הבדלות, איז אויך beyond יעדע army איז דא, בפנימיות איז דא צוויי armies וואס שלאגן זיך, ס'איז דא א כח פון טוב און כח פון רע, והנה מצרים מצרים נוסע אחריהם מיט די זיין של מצרים, יא? וואס אונז רופן שר של מצרים רופט ער די גאט פון מצרים, right? און כלומר אז דא טוט זיך א מלחמה צווישן ביידע ביידע realms, right? ס'טוט זיך א מלחמה אין די physical realm צווישן כלל ישראל און מצרים, און צווישן נבוכדנצר און כלל ישראל און whatever ס'איז, און אין די spiritual realm איז דא א מלחמה צווישן די שר של מצרים און די שר של בבל, און וואס די גוי גייט רופן די אלהי מצרים און די אלהי בבל, right? יעצט וואס בלעם'ס profession איז אז ער אנשטאטס קער נעמען, נישט אנשטאטס, זוי ווי דו דארפסט האבן generals וואס זיי קענען strategize ן אין די physical realm, דארפסטו האבן generals וואס קענען strategize ן אין די spiritual realm. און נעמט מען בלעם, און בלעם איז דער וואס ווייסט וויאזוי צו ברענגען קרבנות, ער גייט איבעררעדן יענעמ'ס גאט אז ס'לוינט זיך אריבערצוקומען אויף דיין זייט. יא דאס איז די גאנצע idea. בלק רופט בלעם און זאגט הער מיך אויס. דו קום ארום, און וואס זאגט אים בלעם? ברענג מיך פר ואיל במזבח, שעכט מיך זיבן פרים זיבן אילים, נאכאמאל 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 נאכאמאל, און פארוואס? און זיין געדאנק איז ער וויל איבעררעדן די אייבערשטער אז די אייבערשטער זאל קומען צו זיין זייט, צו בלק'ס זייט, און כדי די אייבערשטער זאל שעלטן כלל ישראל. און וואס די אייבערשטער זאגט דורכאויס איז ניין, די אייבערשטער זאגט פאר כלל ישראל קוק, מיך קען מען נישט איבעררעדן, איך האלט זיך נישט ביים איבעררעדן. יא, פיין. מסכים. פיין. יעצט איז איז אזוי. יא, ס'איז גראדע די המשך פון די פסוקים דארט איז זייער שיין. ווייל וואס איז די המשך פון די פסוקים? מה דארט צו השם? במה אקדם להשם? אקדמנו בעולות. ס'איז ממש א beautiful המשך, יא? meaning אז די די נביא דארט מאכט א סיכום נאכדעם. די נביא זאגט אז מיט וואס זאל איך גיין קעגן דעם אייבערשטן? זאל איך ברענגען עולות? זאל איך ברענגן וואס איז די המשך? די המשך איז beautiful. די המשך איז ווייל ווען עולות ארבעט וואלט עס געארבעט פאר בלעם אויך. על כרחך דאס איז נישט די שפראך פון די אייבערשטער. וואס איז יא די שפראך? עשות חסד, הצנע לכת עם אלקיך. דאס איז די שפראך. אויב דו ווילסט impress ן די אייבערשטער, דו גייסט נישט impress ן מיט קרבנות. ווען דו וואלסט געקענט impress ן די אייבערשטער מיט קרבנות, וואלטן זיי, וואלט בלעם געוואנען. ווייל די אייבערשטער איז נישט דא צו manipulate ן. דו ווילסט manipulate ן כביכול, דו ווילסט manipulate ן אייבערשטער, ער רעדט זיין שפראך. זיין שפראך איז, whereas ביי די עובדי עבודה זרה, די שפראך פון די געטער איז, היות די געטער זענען דא צו serve ן, זענען דא צו עסן, איז אויב וועם, whoever גייט זיי ברענגען מער עסן, גייען זיי גיין צו. אבער again דאס איז די פערספעקטיוו פון פון די relationship וואס די געטער האבן מיט די מענטשן, און דאס איז אז די מענטשן פיטערן די געטער. אבער אין די וועלט פון אברהם אבינו, אין די וועלט פון פון די תורת השם, וואס דאס איז אז די אייבערשטער איז נישט דא פאר דעם. פארקערט, די אייבערשטער איז דא פאר די טובה פון די מענטש, און די מענטש זאל זיין חסד און צדק און משפט און צניעות, און דאס איז מעלות אין די מענטש, יא, טראכט. דו זעסט די contrast? ער, ער, זיין גאט ווערט נתפעל מען געבט אים צו עסן, און די אייבערשטער ווערט נתפעל נישט אויב דו געבסט מיך גארנישט, געב מיך גארנישט, איך דארף נישט דיין בעקעטשע, דו געב, איך וויל, ווייל דו ווילסט מיך impress ן, דו זיי וואויל צו דיין neighbor, אזוי impress סטו מיך, ווייל אזוי איז דא צדק און משפט אין די וועלט, אזוי איז דא, ס'איז דא unity אין די וועלט, ס'איז דא, ס'איז דא inherent justice אין די וועלט, און אזוי איז די וועלט על תיקונה. יעצט, על כל פנים, וואס איך האב יעצט געוואלט explore ן פשוט איז, אז דאס וואס דער רמב ם רעדט אין זיין מהלך, און דער רמב ם איז נישט מסביר פונקטליך פארוואס ס'איז הבל און תוהו און שטותים, איז וואס איך זאג איז אז based אויף אסאך פון די literature וואס אונז האבן היינט פון די עובדי עבודה זרה, איז זייער פארשטענדליך, ווייל די גאנצע מהות, די גאנצע idea פון כישוף, איז תאוות השם. ווייל די גאנצע idea פון כישוף זאגט אז די אייבערשטער איז משועבד צו עפעס א כח וואס איז גערעכנט פון אים, גרעסער פון אים, ס'איז כאילו אז אויב דו גייסט, און די אמת איז אז ס'דא מענטשן וואס perceive ן סגולות אזוי. יא ווען דו זאגסט א מענטש אז עס איז דא א סגולה, ער גייט טון א סגולה, איז ער בודק אם איז אז עס גייט געשען. וואס מיינט דאס אפילו? האסט געדאווענט, עס האט נישט געהאלפן, דו גייסט manipulate ן די אייבערשטער, דו גייסט אים צווינגען, גייסט אים דרייען די הענט, גייסט אים דרייען די האר, דו מוזט מיך, איך האב עס געטון פערציג טעג, איך האב עס געטון פערציג טעג, דו מוזט מיך פאלגן. די אייבערשטער ארבעט נישט פאר דיך, נישט דא קיין cheat code ביי וואס דו קענסט manipulate ן די אייבערשטער צו טון דיין וויל. איז נישט דא פאר דיך, ער ארבעט נישט פאר דיך, עס ארבעט נישט, יא מען, ס'איז נישט דא קיין קאוד וואס די אייבערשטער איז משועבד צו, גאנץ כישוף פארלאזט זיך אויף די יסוד אז ס'איז דא א קאוד, ס'איז דא עפעס א law of higher nature וואס די געטער אליין זענען משועבד צו דעם, און אויב דו קענסט access ן די קאוד, וואס די זענען כישוף מאכער, זיי האבן מסורות, זיי האבן rituals, יא זיי טוהן כל מיני rituals, און די רמב ם איז מפרש די rituals האלב פון די תורה, צו ס'איז לא תקיפו פאת ראשכם, צו ס'איז בשר בחלב די וואכעדיגע פרשה, צו ס'איז. צו ס'איז לא ילבש גבר די אלע זאכן זענען געוויסע וועגן געוויסע rituals ווי אזוי כישוף מאכערס האבן גע channel ט זייערע וואורו זאכן און די תורה זאגט טו עס נישט engage נישט אין אלע די זאכן. יעצט די מכשף אליין פארוואס איז ער חייב מיתה? ווייל ער בעצם שטעלט אוועק א מהלך וואס איז א סתירה מוחלטת צו אמונת ישראל ווייל זיין גאנצע profession פארלאזט זיך אויף די פאקט אז די אייבערשטער איז משועבד צו א געוויסע סיסטעם דאס איז קעגן אמונת היחוד. און וועגן דעם, וועגן דעם איז איז עבודה זרה און כישוף זענען געקניפט און געבינדן. און און ממילא, אונז גיימער ארויס פון דא בעצם, אונז האבן דא צוויי מהלכים, און די צוויי מהלכים זענען נישט נאר צוויי מהלכים אין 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 כישוף, ס'איז צוויי מהלכים ווי אזוי דורכצוגיין די וועלט. און וואס איך בין נישט דא בכלל קיין מאן דאמר מכריע צו זיין, אבער ס'איז דא דא, ס'איז דא די צוויי מהלכים, און ס'איז טאקע געווען מורא'דיג שווער צו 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 פארשטיין. לעצטע מאל ווי די רמב ם קומט פון, אבער די אמת איז היינט נאך מען פארשטייט די וועלט פון כישוף בעסער, איז זייער זייער שווער צו זען פארקערט, meaning אויב דו פארשטייסט באמת די mind פון די כישוף מאכער, אויב דו גייסט רעדן מיט אים, און היינט איז דא אסאך literature דורך דעם וואס מען קען זיי באמת פארשטיין זייער גוט, איז עס זייער שווער צו פארשטיין ווי אזוי ס'קען בכלל זיין א מציאות צו טראכטן אז די זאכן זענען אמת. יעצט איי וועסטו פרעגן איז דא מעשה אין די גמרא מ'זעט ס'האט געארבעט, יעצט איז משה גערעכט, ס'איז אייביג דא די placebo effect. יעצט ווען, ס'איז מער פון די placebo effect. ס'איז נישט נאר די placebo effect, ס'איז סאך סאך טיפער פון די placebo effect. ס'איז דא א באקאנטע מעשה אין די oracle at Delphi. יא, די מעשה איז געווען אז ס'איז געווען א קעניג. ווי האט די קעניג געהייסן? ליקע, ליקע, ליי, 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 like. ליי מיט א C מיט א T, לייסענטש? איך געדענק נישט, עס איז אויפזוכן. קוק עס יעצט אויף עס טרעפן ביי די time איך בין געענדיגט די sentence. מיט וועלכע קעניג, מיט וועלכע Greek קעניג איז געווען די מעשה ביי די oracle at Delphi. איז די מעשה געווען, יעצט איז געווען א oracle פון אפאלא אין לייסענטעס? איך געדענק נישט. anyway, איז דער קעניג איז געווען די גרויסע emperor און ער האט געהאט א מלחמה, ער איז געגאנגען א מלחמה דעמאלטס, איך געדענק אפילו נישט קעגן וועם, די Persians קעגן יהיה מי שיהיה, און ער איז געגאנגען צו די oracle at Delphi, און דארט איז געווען די priestess, איז האט זי אים געזאגט דארט אז ער האט געפרעגט צו ער גייט געווינען די מלחמה, האט האט די priestess געזאגט אז אין די מלחמה גייט א גרויסע empire אונטערגעברענגט ווערן, און ער האט עס גענומען אלס א וועג פון אז יא ער גייט מצליח זיין, ער גייט געווינען די מלחמה, למעשה וואס איז געשען? וועגן דעם, וועגן. הא? קען זיין. און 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 ער איז געגאנגען אין מלחמה, און ער האט פארלוירן די מלחמה, און די empire וואס איז אונטערגעברענגט געווארן איז געווען זיין אייגענע empire, right? יעצט דא דא א מעשה פון איינער וואס איז געגאנגען צו א כישוף מאכער, און אדער צו א כהנת פאר עבודה זרה, און זי האט למעשה דורך די נביאה, you can twist it however you want, אבער בעצם דורך די נביאה, די נביאה איז מקוים געווארן, right? און און הונדערט, צענדליגע טויזענטער מענטשן זענען געשטארבן וועגן די נביאה. יעצט גייסטו אנהייבן האבן א חקירה צו למעשה איז עפעס געשען וועגן זי האט עס געזאגט אדער נישט. ס'איז א מורא'דיגע לומדישע שאלה. אבער די עפעקט פון כישוף איז זייער זייער real. so די די so די וועלט, אין א וועלט ווי אלעס ארבעט אויף כישוף, דו שטייסט אין די זייט און דו זאגסט אז technically גארנישט געשעט נישט behind the scenes, ס'איז זייער, ס'איז A זייער כמעט נישט relevant, און B ס'איז אויך זייער שווער קובע צו זיין צו ס'איז טאקע נישט real. okay, איך גיי אביסל אויף א trip דא, אבער anyway, אבער אבער אין any case איז ס'איז דא א שיינע מאירי, די מאירי רעדט ביי זוגות דארט, ער זאגט אז מאן דקפיד יא, זוגות, מאן דקפיד קפיד זאגט איז די מאירי איז א רמבמיסט, so וועגן דעם ער האלט עס בעצם אז זוגות מיט שדים און די אלע זאכן זענען גארנישט. ער זאגט ער וואס מיינט מאן דקפיד קפיד בהדיה? זאגט ער וועגן דעם, וועגן דו ביסט קפיד וועגן דעם איז קפיד. נישט אזוי, ס'איז נישט פשט אז איינער וואס איז מקפיד שאדט עס און איינער וואס איז נישט מקפיד שאדט עס נישט. ס'שאדט וועגן דו ביסט מקפיד. דאס אז דו ביסט מקפיד דאס מאכט עס זאל שאדן. basically דאס אז דו ביסט אויף א negative trip יעצט און דו גייסט, אוי כ'האב געגעסן זוגות. און אויב דו גייסט עסן זוגות דעמאלטס גייסטו זיין נערוועז און אויב דו גייסט זיין נערוועז וועסטו נישט רעדן נארמאל, נישט רעדן נארמאל, וועסט פארלירן די ביזנעס, פארלירן די. איז דעמאלטס וואס האט דיך למעשה אונטערגעברענגט דיין ביזנעס? די זוגות. וואס האט דיך געהארגעט דיין שלום בית? די זוגות. און ס'איז טאקע די זוגות. יעצט, עס איז נישט עכט די זוגות. די זוגות איז די קלענסטע detail אין די גאנצע pile דא. נאר היות דו גלייבסט אין דעם, איז you're feeding yourself די גאנצע negative דאס, איז דעמאלטס גייט עס ultimately. Actually ווען די גאנצע culture אלעס איז. right, איז דאס איז איז. וועגן דעם פסק'נט דער רמב ם אז א קמיע מומחה מעג מען ארויסגיין שבת. דאס איז זיכער פלאסירט. אה, so דאס ניין, so א קמיע מומחה, דאס גייט שוין, ניין, so א קמיע מומחה איז למעשה אויב עס עפעס האט דא אויפגעטון דריי מאל איז פיין. די גמרא מס' סנהדרין איז ער געריטן געריטן אויף א אייזל און געגאסן וואסער געזען אז ער רייט אויף א מענטש. again, so די רמב ם ער deal מיט דעם. right, so ס'איז נאר דא א געוויסע, so so again, ס'איז דא למעשה, למעשה למעשה, מ'גייט אלס, ווי לאנג רעד איך שוין דא? פינף מינוט פונקטליך. ווי לאנג רעד איך שוין דא? רבונו של עולם, האט געשמועסט אז נאר די פינף מינוט. okay, so לאמיר לאמיר מאכן א סיכום. די סיכום איז אז דא דא א ריזיגע סוגיא און we barely scratch the surface. די סוגיא בעצם גייט סאך סאך ווייטער. ס'איז נוגע הלכה למעשה היינט וועגן אלע מיני eastern medicines וואס איז דא, צו די זאכן זענען פראבלעמאטיש, נישט פשוט, אלע לאנגע לאנגע תשובות אין רשבא that I never mentioned בכלל, א ריזיגע ריזיגע תשובות אין רשבא אויף די נושא, וואס ער רעדט דארט וועגן רפואה, כל שיש בהם משום רפואה אין בהם משום דרכי המורי. פונקטליך וואס דרכי המורי איז, און ווען זאכן זענען אסור אדער מותר וועגן רפואה, בכל מתרפאים חוץ מעצי אשרה, ריזיגע סוגיות. אבער על כל פנים, אביסל וואס מען האט געוואלט דא באקאנט מאכן די עולם מיט די סוגיא, אז ס'דא צוויי general מהלכים, דאס פון די רמב"ם און זיין זיין ישיבה קען מען עס רופן, די רמב"ם און זיין מהלך, די אמת איז שוין פון די גאונים, מ'האט געזען די רד"ק אין שמואל ברענגט אזוי פון רבי שמואל בר חפני, און פון רב האי און פון רב סעדיה, זיי אלע גייען מיט די מהלך פון די רמב"ם אז בעצם אז כישוף האט נישט קיין אין בו ממש בכלל, אבן עזרא, לעצטע וואכעדיגע פרשה האב איך געזען זאגט אויך אזוי. אבן עזרא, לעצטע וואכעדיגע פרשה, אין איינע פון די עשרת הדיברות, איך געדענק שוין אפילו נישט וועלכע, קען נעמען זייער א לאנגע צייט איך זאל עס פרובירן צו טרעפן יעצט, אבער איז מרמז דארט ממש אין א האלבע שורה אז אז די גאנצע זאך איז נישט אמת. אבער איך גיי עס יעצט, איך גלייב נישט איך ווייס יעצט, איין מינוט. יא אבער איך בין זעהן די אבן עזרא אויף די עשרת הדיברות וועסטו זעהן אז ס'איז דא דארט אסאך ארבעט צו טון, אבער יא אבער by the way איינער וואס ס'וואלט נישט ס'איז כדאי זייער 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 כדאי אדורך צו לערנען אבן עזרא אויף די עשרת הדיברות ס'איז absolutely magnificent anyway איז okay איך גיי דא סתם זוכן פאר 20 מינוט איך גיי גארנישט טרעפן איז איז דא די צוויי מהלכים ס'דא די מהלך פון די רמב"ן און פון כזאגן חז"ל אזוי ווי די גר"א זאגט כל הבאים אחריו יעדער איינער וואס איז געקומען נאך די רמב"ם און פארשטייט זיך אלע מקובלים וואס לויט זיי איז דא א constant struggle אין די וועלט פון טוב ורע איז דא agents פון טוב ורע און יעדע מאל א מענטש טוט א מצוה אדער טוט אן עבירה אדער פיטערט ער די שדים און ער פיטערט די כוחות הרע און ס'איז דא מער רע אויף די וועלט, ס'איז דא מער קליפה אויף די וועלט, אדער פארקערט, אדער איז ער מזכך די וועלט און ברענגט אריין טהרה און איז מכניע די רע. און א מענטש בעצם האט א מורא'דיגע cosmic relevance, ווייל ווייל ס'איז נישט פשט אז דו ביסט סתם דיין אייגענע עבודה און דיין אייגענע עולם הבא, אדער whatever ס'איז, דו בעצם דו האסט א ריזיגע כח איבער א א גרויסע מלחמה וואס טוט זיך דא אין יעדע מינוט. און די אמת איז ווען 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 יעדע מצוה וואס דו טוסט איז דא אין דעם אויך, וועגן דעם מ'רעדט אייביג פון די מצוות די די סגולות וואס די מצוות טוען אויף, רעדט מען אין די sense, יא די מצוה טוט אויף אויף יענע וועלט, וואס מיינט דאס ווען איך זאג אז ווען דו לייגסט תפילין דא טוסטו אויף און ס'קאכט אין אלע עולמות, דאס מיינט עס, ס'מיינט אז ס'איז דא ramifications וואס זענען way beyond דיין understanding. און און ס'האט השלכות, יא דאס איז דאס איז דער מהלך, און אין יענע וועלט איז דא, ס'איז אזוי ווי די super computer, דו קענסט אויפטון ריזיגע זאכן, מיט א super computer קענסטו קענסטו דו קענסט טוישן די גאנצע וועלט מיט א super computer for the better, יא דו קענסט אלע benefits אין די וועלט קומען פון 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 די super computers, יעצט on the other hand דו קענסט אויך hack ן די גאנצע סיסטעם און אונטערברענגען די וועלט אין א apocalypse, so עס קען גיין ביידע וועגן, און דאס בעצם איז די struggle, און איז דא מענטשן און ס'דא מענטשן און שדים און רוחות און מזיקים וואס זענען agents פאר אלע פון די פון די forces. און אין דעם איז אויך דא די מכשף, די כישוף מאכער, ער ארבעט אויך, ער דרייט, ער מישט אויך די טאפ. דאס איז די די אין אין די וועלט איז כישוף real, און ס'איז אסור וועגן ס'איז real, ס'איז אסור וועגן ס'ברענגט results, דאס אז עפעס deliver ט און ס'ברענגט results איז א סיבה פארוואס ס'איז אן אסור נישט מותר. יעצט, די אנדערע וועלט איז די וועלט פון די רמב"ם. און דאס איז סאך מער א simple וועלט. און ס'איז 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 ס'איז. איך האב נישט ליב די ווארט rational. ווייל at a certain point איז דא זאכן, צו לייקענען זאכן וואס אזויפיל מענטשן זאגן אז זיי האבן געזען מיט זייער אייגענע אויגן איז נישט rational. ס'איז נישט נישט rational. איך גלייב נישט אז ס'איז rational. זאכן וואס טויזענטער יארן מענטשן האבן געזען זאכן און מענטשן האבן, אפילו היינט, מענטשן האבן engaged אין געוויסע activity און זיי האבן געזען, בקיצור, איך ווייס נישט צו anyone האט די רעכט צו טענה'ן בשם rationality. אבער על כל פנים, וואס אונז האמיר דא אויפגעטון איז אונז האמיר געגעבן פאר די רמב"ם'ס מהלך אסאך הבנה based אויף די היינטיגע פארשטאנד און די mechanics ווי אזוי עבודה זרה ארבעט און ווי אזוי די עצם כישוף מאכערס אליין האבן געהאלטן אז זייער כישוף ארבעט. און דאס איז וואס דאס איז מכשפה לא תחיה. איך האב געוואלט זאגן א ווארט אויף די וואכעדיגע פרשה. מיר זאגן א ווארט אויף די וואך, ווייסט, מארגן נאכן דאווענען מיר זאגן? מארגן דאווענען, מארגן נאכן דאווענען מיר זאגן א ווארט אויף די וואך.